Voilà, Balobi, bonne année partout, meilleur vœu partout, c'est votre humble serviteur, El Pro TV. Les lots dans un côté, et si quand on a fandi, et si quand on a zali, veut dire que dans un moment, il y a fête, un moment, il y a 5 ans. Alors, on a taille 5 ans, il faut que vous sachiez 5 ans, on a autre chose à il y a biso, il y a pas. Alors, les lots dans un côté, on a docteur Jules Machanga, pene ya bonheur, en direct de Kinshasa, Balobi, les lots, tout ça, en famille. Et puis ça joue à tes mobimba. Docteur Jules Machanga aloba ki akosala mokili surprise et lelo alobi azo devoir réunioso oyo a prometaki. Alors nous avons passé notre docteur a souhaité bino ba merveille ba feliz natal ba bonne année bonheur pe a souhaité bino docteur azo ba na portugais azo souhaité mokili mobimba et bonheur a souhaité bino na français pour esa la kitoko. Docteur Jules Machanga. Tá bom. Muito obrigado por estarmos no final do ano. Agradeço a todos os meus amigos. Feliz aniversário, Feliz Natal, próximo ano novo. Para quem teve algumas dificuldades em 2023, estamos a entrar em 2024. Então, convém concretizar todos os planos, todos os projetos, que tudo corra bem. Que o que não conseguiu fazer no ano passado, eu como o Dr. Jules Machanga ainda agradeço, vos dar uma força, uma energia, que tudo corra bem para vocês, para todo mundo que me conhece. E aqui o Eli Pro está sempre conosco. Perspectiva, se quiserem um auxílio, qualquer coisa, podem contactar o Eli. Ele está sempre comigo. É uma pessoa mais chegada, então estamos a entrar em 2024 com toda a força e toda a energia, que é para conseguir concretizar os nossos projetos e todos os nossos sonhos. Obrigado, próspero ano novo. De la part de Bonheur Mananga Ngoma, en direct de Luanda, je souhaite bonne fête à tout le monde. Bonne fête à tous les Quinois, Quinoises, Angolais et Angolais en tout cas. Bonheur Mananga vous souhaite de joyeuses fêtes, que le bon Dieu vous protège partout dont vous êtes, partout dans le monde entier. En tout cas, on vous souhaite bonne fête et bonne année.